Good morning, good morning, my good people of Solomon Islands, and also, if yu blo Papua New Guinea na yu harem mi tok kam, good morning tru lo yu na. Mi selem kam toktok ya, mi stap lo hia lo London lo England na mi gat bikpela laek lo Papua New Guinea olsem kantri ya. Mi spendim ating almost faevpela Krismas lo Papua New Guinea na PNG em olsem wanpela hom blo mi tu ya, second home blo mi olsem. So mi wok lo folomap ol current issues lo Papua New Guinea tu. Na if yu wanpela mangi o wanpela meri lo Papua New Guinea na yu lukim mi, dispela video blo mi ya, mi laekem yu kisim na yu go salim na salim ol pages lo Papua New Guinea na soem ol olsem mangi stap wantaim yupela lo dispela situation yupela go insaed. Alright, just recently na mi lukim wanpela issue kamap lo PNG, issue blo dispela foreign affairs minister blo yupela ya. Dispela man, naturalized citizen blo yupela, em i wokim sampela toktok na bagarapim Papua New Guinea. Sampela toktok olsem em tokim yupela olsem yupela primitive animals na kain olsem. Trangu, mi sore tru ya taim mi lukim dispela toktok blo em. Mi no wanbel stret ya. Papua New Guinea is a great country in the Pacific. Mipela Solomon Islands na ol narapela Melanesian country o liklik country lo Polynesia, mipela sa lukim PNG olsem bikpela brata ya. So dispela toktok we dispela man i wokim ya, mi no wanbel stret ya. Mi sore tru taim mi lukim. PNG, you are a very respected country in the Pacific, especially the Melanesian region. And for a naturalized citizen like him to make such a statement, you know, devaluing Papua New Guinea and saying that you're animals and you're primitive and you're useless. And as a former graduate of Papua New Guinea, yeah, mi just no wanbel ya, ol brata na ol sista blo mi lo Papua New Guinea. Em nao mi tok ya, mi Joel ya, lo, I think 2000, em mi SRC leader, Student Representative Council leader lo Papua New Guinea tu, lo Papua New Guinea University of Technology na mipela plenti ol mangi na ol susa lo Solomon Island, mipela kisim education blo mipela lo tertiary level lo Papua New Guinea ya na mipela gat bikpela respect stret lo dispela country, Papua New Guinea na. Taim dispela man i wokim dispela toktok olsem yupela useless na yupela uncivilized and, yeah, kolem yupela animal ya. Trangu, mi no wanbel stret ya. Yeah, so mi laekem dispela video blo mi, yu blo PNG, mi laekem yu kisim na yu serem lo Papua New Guinea on behalf lo pipol blo mi lo Solomon Islands ya. Mipela no wanbel stret lo dispela toktok ya. Wanem kain consequence bai yupela wokim lo dispela man na gavman blo PNG bai wokim lo em, em saed blo yupela, em blo yupela yet, em issue blo yupela PNG, tasol mi feel mi laek givim dispela liklik interview, video blo mi lo tok sore lo Papua New Guinea lo wanem dispela man i wokim lo yupela. Ol nogud toktok em tromoi lo yupela, mi just no wanbel stret lo em. Na PNG, mipela stanap wantaim yupela, mipela lavim yupela. You are part of us. And PNG, yu bikpela brata ya. Em no gat raet lo tromoi ol kain toktok olsem lo devalue yupela. Yu PNG, yu bikpela brata blo mipela Pacific Islands, especially Solomon Islands. Mipela lukap lo yupela, na mipela wanbel wantaim yupela, na mipela laekem yupela nating tru. So God bai helpem yupela na helpem mipela tu. Yumi olgeta go insaed kainkain situation nao lo kantri blo yumi. Tasol Papa God i stap wantaim yumi na bai em helpem yumi lo evri difficulty na situation yumi go insaed. So PNG, laekem yupela, stap wantaim yupela. God bless you and God bless the Solomon Islands. Shalom. Shalom lo yupela everyone.